media jur podum phan nangli tum phan prang sini tum student and council ahin penali tum dakewang pot kachurosi pajur prang lo apen pini nangli tum ben bangso press meet kepha nangkok alam theke lalo si kidam tang 2005 ba 2006 pensi la subang ke effect kuri loje Nilmore Kumar Tea State lapen Laurian Tea State pu Nagaland border dong kacoi Nagaland border lapen Karbi Anglong Assam kacoi not long 2006 pensi la bangso longle matsi Amphu ma pada bangso tea state atheke tea garden la bangso asa abagan longle alam ki lapen sa kachi bagan la so kachi thie pothak SMT srumti Amphu Engtipi lapen pele keche alang tum labangso asailong Amphu pinitok talatum patini sekte la so problem apu taksi pini nilitum nalitum pan pressmet nalitum pan sophala athike pipot ma bolodong te 2020 surini da inkoi labangso ningkan hot nilitum S5 song pen chenglok kyong dung asong dak kep ni crazy ni asong bak do pon nilitum kachelang si nilitum chelang si labangso Amphu Engtipi apha nilitum arjak pidu no halaso porhot athi pipon ma bolodong te halaso nilitum ka theklong ke lalo inut karbipi amparta hemipi po men pensi nilitum halaso nitum ke thekan pagen nitum alang phanitum labangso along lega palong pidu ni phan nilitum cherap don halaso bonda piniani nilitum isi ningduk ka theklong bang ke lalo pini kedamtang apor hot dinosaur ingti joint secretary revenue in charge ke to hot alang le halaso lason se claim pusipu je Nilmore Kumar Tea State ke pelik he joya phan si ke thak pi lapen Laurian Tea State abang ke Amphu Engtipi phan si ke thak pi pusipu labang so men pen Amphu Engtipi bang Karbengong Tonmas Council pen thang NUC avipin men sna lang mit thang jungjung pen dak kam cheklem bom lo tilitum ka thek long ateng pulutang te lapen halo suut nilitum la ansi alang lipan inut hemipi karbipi pamen pen nitum alang lipan engine susi nilitum alang lipan kirapi pan nitum songkrisi falalak dum chelang si rapa rabundo halo su apor ke nilitum ke thek long bang ke alang litak longli long ke wang longji ke aphilam lo alang kengkami sita la bangsu nilmor Laurian Tea State long alang ke wang pan alang thanga towarta we lasun nilitum asu nitum chetong bonta nilitum asong pen chenglo kyong dung asong ka charap na jok si alang kengkam ke dakang chiorong lo lapen kam seme alang le dak chiklem long ason lo abang ke halo sot nilitum asong pen chenglo kyong dung ka charap dun na ajok pen bonta pini ani ka thek long bang ke Laurian Tea State long SMT Amphu Engtipi bang dak claim bang ke kilometer hini bak do paso sedana RVR elong bang ke keng sanga khai dum phan kaprek Halloween pen akai keng sang akai pan dak dim klong ke chak la pen thirkluk di poka hem building hem ke kim ola song sin tum thekam long la ke alang disi kondak ni pen bang akai pen ban se pi dak dim klong ke chak apa thak la ke ni tum ning duk lo ate people ma bulutang holo su ni tum pan ke alang like mekri meklang ka churu chawna pen se o ni indut hemi pi ni phan ni karbipi ni phanang lang red lang ai pen sipini ni dong le bang na ke thilu pusul thosu ni tum phanang cha thandun apaso su ni tum kangjin super pini ani pen ke kathek long bang ka la cha tonte pin la ke le ni tum ningol la pen la bangso along le long RVR da kilometer hi ni su se humparo se ahem do hemso la pen hem ki thil pen thirklo ahem da ki kim humparo se da ahem do isab la pulte la so ahem bi kim botha ke ning tuklo la pen immediate da ni tum ki puri gang tung ke pin ni Karbengong Tonmas Council CM akai CM sarpan kedam tang alang 5 mers CM interaction hot burden constituency long alang silam kaning jo do de komat ma longle list ki pi lo pen longle ke jor bang akai phan non tribal akai phan la bangke strictly alang action and vegji pusi alang lam chak pidu la so teng pen nilum pi Karbengong Tonmas Council Dr. Tularam Ronghang sar phan ka chunir gang tung bangke immediately de Nilmore Kumar Tea State long RVR a kilometer hi ni so se da kum paro se kikima hem bangke private ni la pen thru la bangso media pen nilitum la non ke claim bom alang Amphu bu chakrong ne lang Amphu Engtipi ke non mat ke athalang le case du bom lang alang li lason si inut bahini pen dollar che tok do je labangso dollar ka che tok ka lason si do je labangso a case ka chedan ji phan sun tangka asomen men si tangka kerap dun tangka ke ban lason se lang adhek tu men lason si che tok monta case ke kinang ji do pelon te labang ki ong dung documents alang mat mi si logo che tok ma alang alak tangka ke ban lason approve ni li tum la pan li tum phan paklang thekji lalo
esi immediately labangke RVRA labang so hem ke kim thip aphuthak labangke amithang bandame chuprini lapena porta pini tum karbeng on tombas council tum CM sarpan capacity labang so press mit amai pena chatai pen mangke la so ameters lang pena so problem lang pen action can ji pan sialang le pan ile tum songoi pen chuni ripan lo amporta ile tum mathame ile tum la tum alang le tum bangakhai tum oh pele khiji panbang ka nili tungke namtang porta pudo nili tungke alang lipan ke poster alang le photo bi tang se postering security alang lipan ke arrest ni bang alang konat panong daga bang nili tum chini stame dak bang ke alang ke nilmor kumar t state long ni se hem pu selam thang chu pu bom so alang lipan ke longle ke pini ga phina no laga akeng pak tang chi bilong le pini tum song bang ke jong tung ba pung tung ke namtang ni apor ta nili tum ke protest to alang lipan ke poster nda kuri pilo lalo lapen ethene dak nili ke ni gang tung ke la case ke hai he ke aphilam longle ke lage council se bang sai po sidame nil tum ke thek long bang ke dak bang khai phan kicha la so po thak se specially pini la so topics pen percent tum press meet ke hang ko so immediately action bang ke lake dovek ni lalo yo ok pera lamang ke lalo je alang li non puan ke case ni ju jilang le alang li nili long le pu kachipu pensi ko sonsi alang li keche so ban ki ban u pen alang li long le ki pek hai ma labang sin nili tum karju kang tung lo la srimuti la Amphu Engtipi phan bang la si alang li la ya long le list ki pi bang ke council pen ta ka cherap ki do kok ma bang sin nili tum marjing tung athe pipot ma pulutang te ili tum dak kar biang long ke long le list le pg la pen ki georgie mate gift le pi mista la ke council pen NOC nang vek ji asi le NOC avi pin pen tong alang li Amphu Engtipi ke long le list ki piera loma mate council pen NOC ke ji mansi list ki piloma la so la bang so la abang si ili tum arjung tung le la si nona bang ke nili tum ki pui pa bang ke la Amphu Engtipi long le puchot kali lo la border area long an keche ke be aso ke do long an bang ke karbiang lo ton mas council ton pen isi chirok tok pen kai ki stame border area long wang pen mane la keche aso tum kunat pe sinang ki lut long red ma border area long la bang mane la pu nagaland border puchot kai lo border area an ili tum la karbiang lo border area an bang ke council pen bang kachilang ki chari akinang sot kali pulotang te kiwang ji langa por bang ili tum kisung thekti kalong sidoji tasi jase met pet nili tum pini la bang so press meet ki pha bang lage Amphu Engtipi along le lo lasi la Amphu Engtipi along le long la RVRA pamula ili tum korte SYC president sitame pulo la kilometer hini ada kalong bang ke prabjin pen mane council pen eviction claim nai la bang ke lanchod la bangke nilitum ta mithang sai chiklem nang kokpo la pen nilitum authority bhanasi kachuning ri mopen thati by any means na hokpans tame keche ke beso dak ke bang ilitum langnam lab loblotre alang litum pupo nitike dak te bokhet puji konane puji sitame dak karbenglong gitu akeng sangasu atung gele keche so gele nilitum ga chini teng bolote konane pupen te bokhet pote Nagaland dopo konane West Bengal pen po Bihar pen dopo Rajasthan pen dopo Noga district itum Assam te bokhet la takur ja kai tum mane mine da ke bang do si la bang ka thare bing so thare le pulotan te la bang ke nitum bithanga sai nitum kati songang ding te me la bang ke nitum claim nang kok po la pen nitum pulo pini bang so chatai pen ale tum nitum pachini lo je la ke nitum tok jor pen karbengong tum mas council same pan nitum la ke lo nitum pale dam ji la pen with proof la pen lang li matsi specific pini ke specific la so topic se tum press meet ke hang posi labang so rear 1 kilometer hini so selong hem ki kim paputhak labang ke eviction nei puli tum approve ta paklangji la pen ki tum make nang thek long la pen nilutum long asabut a witness ke do la so bostu bang ne tum bang ke paklangun po lang li phan tum pachini pola loya